Mbala tsara korialy amaly fanontaniana ny enioma atsika nanontany izy hoe ino many atao hoe fagnaladika ary olo karakory no magnano izy tsara be fanontaniana amaliako izy amizay eto ny fagnaladika na koa hoe misy koa terme hoe fagnaladiditry hoy izy raha raiky fo izy fa saingy hoe misy terme fagnanovana spesialy fagnaladiditry izy io zegny hoe raha raiky atao amin'olo tsy salama na izy hoe marary mitsangana ho antsika amin'ny teny gasy tsy voatery hoe anao zao regninao karaha hoe tsisy arety agnatin'ny hegna ao nefa marary mitsanga zegny hoe misy aretigna anao fa maladie spirituelle olo manana aretigny spirituelle maladie spirituelle na koa hoe marary hita maso zany hoe aretigny tegna hoe hita mamparary igny no atao zio ny antony anaovana zio mba hagnilihana le raha tsy manjary aminazy igny zegny mialohan'ny fikarakarana jiaby atao regny zegny hoe tsy maintsy magnano zio fagnaladiditra io satria ndraindray misy hozogno olo marary mitromba atao zio olo marary presque aretigny maromaro zegny ilana fagnaladiditra io igny zegny karazagna hoe andesigny hoe manolaka le aretigny jiaby le taminao igny hoe agny amin'ny tany zegny tsy manjary amin'ny tany hafa agny mba tsy hantriky aminao olo karakory magnano izy tsy maintsy omby hiasa bien évidemment tsy maintsy omby hiasa anao tompony tsy afaka magnano fagnaladiditra anao tompony en fait tsy existe feky tsy maintsy omby hiasa magnano izy tsy maintsy olo manana compétence zany hoe mety razana fanjakana mety hoe omby hiasa tsisy raha mipetraka izy fa izy omby hiasa amin'ny titre zegny zo magnano fagnaladiditra ary attention tsy mety andramandramagna hoe tsy mahita le fanafody le hoe ty hoe fangalamaso-antoko ty fangala zegny hoe anao tompony fo magnanognano agnatin'ny trano ao zegny sesehanao regny attention en fait ndraiky regny tsy fagnaladiditry fa za fo zay raha rotiko eto satria maro antsika ndraikindraiky tia magnano andrakandra allo zegny magnatony holo zegny hainao fa hoe mpanazary omby hiasa regny no mafy satria hoe ireo raha diditry alaigny ireo masiaka ka tsao hoe anao nagnasary nagnanognano zigny ao i raha igny baka io rehefa hoe ny lutte tsy hainao karakory atao miady izy tsaonao resiny oui izy koa anao resiny maty de zegny maliako le fanontaniana ny enioma hoe maromaro koa tsika mipose question karaha ty fa intéressant be question karaha ty zegny hoe mba mampitombo le fahalalana an'le olo sasany koa fa tsy adinantsika mampiasa code promo tsika amin'ny fandefasana voala amin'ny tape send azahoanao 15 € de bonus amin'ny première envoi aza adigna veloma samy tsara